Diolch i ti, Christian. Wel, bore da i chi gyd, a diolch yn fawr am y gwahoddiad i gyfrannu at y gynhadledd amserol yma heddi, a hynny fel wedodd na'n ar ran Undeb Bydyddwyr Cymru. Bod ein strwythur ni, strwythur cyfreithiol a llywodraethol fel undeb o eglwysu annibynnol yn dra gwahanol i strwythur Eglwys Presbyteraidd Cymru, yr un yw cyfnifer o'r heriau sydd yn ein gwynebu ni fel enwadau, ac am hwnni yr un yw'n gweledigaeth ni hefyd. I weld gwaith Duw yn llwyddo ac i weld eglwysu byw a iach yn bendithio eu cymunedau yma yng Nghymru. Mae Nan wedi gofyn i fi i gyfrannu heddi fel cydlynydd corfforaeth yr undeb ac i sôn am ychydig am y datblygiadau diweddar ym maes eiddo. Nôl yn 2021, wedi i ni ddod allan o gyfnod y clo ac yng ngoleuni heriau y cyfnod yna, fe benderfynodd bwrdd gynhadaeth yr undeb ymgymryd ag arolwg manwl yn edrych ar sefyllfa'r teulu bedyddiedig yng Nghymru ar sail yr wybodaeth sydd ar gael, ar sail y patrymau ac ar sail y tueddiadau, ac yn ceisio dirnad felly mewn ffydd sut o bosib byddai'r teulu bedyddiedig yn edrych ymhen yr 20 mlynedd nesaf. Canlyniad a ffrwyth yr arolwg yna oedd adroddiad cynhwysfawr iawn yn adolygu dichonoldeb yr ystâd. Adroddiad sy'n annog ni i ystyried mewn ffydd ble i ni nawr, ble i ni'n debygol o fod fel teulu bedyddiedig ac ble i ni am fod drwy ffydd. Mae'r adroddiad yn un heriol iawn. Ar un llaw, mae'n cadarnhau beth sydd eisoes yn hysbys i ni, aelodaeth yn lleihau, demograffig yn heneiddio, capeli yn cau. Ond mae hefyd yn fodd, neu wedi bod yn fodd, i focysu, i helpu ni i ffocysu ac i ganolbwyntio ac i feddwl am y pethau hyn a gofyn y cwestiynau strategol ac yn herio ni felly i fod yn llawer fwy ragweithiol, i baratoi ar gyfer y dyfodol gan gredu bod dyfodol gyda ni yn y gwaith. Ynglwm â hynny felly, mae yna nifer o bwyntiau cynhadol, nifer o bwyntiau llywodraethol, fydde'n braf i drafod gyda Eglwys Presbyteraidd Cymru, nid dyma'r lle i wneud hynny, ond bydden ni yn croesawu y cyfle i gael y sgyrsiau yna, a gyda'r enwadau eraill sydd yma heddi. Un o'r heriau mwyaf sydd yn dod drosodd yn glir yn yr adroddiad, ddim yn annisgwyl, yw problem pobl a problem eiddo. Diffyg pobl a gormodedd o eiddo. Ddim yn anhebyg i beth i ni newydd glywed. Mae'r ystadegau i chi wedi rannu yn debyg iawn i ni gyda rhyw 60% o'n heglwysu ni ar hyn o bryd gyda llai na 20 o aelodau. Mae yna rai ardaloedd yng Nghymru lle mae yna un capel i bob 6 o bydyddwyr. Dyw'r sefyllfa ddim yn gynaladwy. Mae nifer o'r adeiladau yna'n hen, a mae'r cyfle yn dirywio. Ond eto, nid dyna'r naratif i gyd, dyna'r naratif i ni'n clywed drwy'r amser, ond nid dyna'r naratif i gyd. Mae yna nifer o eglwysu yn ôl yr adroddiad sy'n mentro, sy'n camu mas mewn ffydd, sy'n cynhadu, sy'n cynyddu, eglwysu newydd wedi plannu. Ond eto beth maen nhw'n adrodd yw eu bod nhw yn cael eu tagu ar adegau gan y cyfrifoldebau eiddo yma. Adeiladau mawrion costus, adeiladau rystredig ar anawsterau sy'n dod ynglwm â addasu nhw, safleoedd anhygyrch, gofal mynwentydd a gofal tai preswy. Fel Cristnogion, dyn ni ddim yn addoli adeiladau, ydyn ni. Ond mae adeiladau yn medru bod yn fendith neu'n faich i'n cynhadaeth ni. Mae wedi bod mor braf i glywed ychydig am hynny yn y cyd-destun y bore yma.
Fel corfforaeth a fel cydlynwyr y gorfforaeth felly, yr her i ni yw sut, yswedodd un o'n cyfarwyddwyr ni, sut i droi y property problem yn property potential. Sut i droi property problem yn property potential. Fel brydyddwyr, mae gennym etifeddiaeth werthfawr. Nid yn unig yn hermau y bricks and mortar, nid yn unig yn hermau gwerth cyfalaf tir, ond yn bwysicach na hynny, llawer mwy pwysig na hynny, presenoldeb ym mhob cwr o'r wlad. A dyma fap sy'n dangos yr eglwysi a fi yn perthyn i'r bydyddwyr ddechrau'r ganrif ddiwetha. Yr her felly yw sut i ni'n gallu cael yr adeiladau a'r eiddo yma i weithio drosto ni ac ddim yn ein erbyn ni. Lles yr eglwys, lles y dreftadaeth, lles sy'n cymunedau ni ac yn bennaf oll lles y deyrnas. Mae yna eglwysi sy'n mynd i gau, ac o'n i bai bod Duw yn gweithio'n rymus. Mae hynny, dwi'n ofni, yn anochel, a falle yn naturiol hefyd. Mae rhaid derbyn hynny, bod yna gyfnodau, a mae cyfnod sawl eglwys a yn mynd i ddod i ben. Ond mae'r adroddiad wedi cynorthwyo ni i feddwl yn strategol a chreadigol ynghyd â'r eiddo, ac wedi gorfodi ni i dderbyn bod ni ddim yn gallu parhau yn yr hen gylch yma, close and sell. Mae rhaid i ni fod yn greadigol a strategol. Erbyn hyn, mae yna batrwm newydd wedi sefydlu gyda ni fel undeb lle i ni'n asesu potensial pob safle cymwys cyn gwneud penderfyniad i waredu unrhyw eiddo. A hynny mewn ymgais i sicrhau bod ni ddim yn colli safleoedd, bod ni ddim yn colli cyfleoedd eiraeth. Ac, yn gymaint sydd yn bosib, ein bod ni'n gweithredu i gael yr outcomes gorau ar gyfer ein cymunedau ni yng Nghymru. Wy'n ymwybodol bod yr amser yn bryn, felly licen ni rannu gyda chi tair elfen o'r ymateb neu'r ymgais i ymateb i'r adroddiad ac i'r heriau yng nghyd-destun ein teulu bedyddiedig. A mae yna 3 phwynt, mae wastad 3 phwynt, a mae 3 phwynt ydych chi o'n rhan ni heddi. Cynghori ac cynorthwyo eglwysi, diogelu a gwarchod ac ail-ddefnyddio a datblygu. Cynghori a chynorthwyo i ddechrau. Mae nifer fawr o'n adeiladau ni wedi codi i wasanaethu cannoedd o bobl, nag nhw, ac i gael ei gweinyddu gan lu o wirfoddolwyr profiadol. Mae'r oes yna wedi newid, a mae'r faich yn cwmpo yn fwy ac yn fwy ar unigolion lleol sydd am ddod i'r eglwys, sydd am gynhadu ac yn ffindio ei hunain nifer o'n gweinidogion ni a'n deaconiaid ni, sy'n ffindio ei hunain nid yn weinidogion, ond yn weision i adeiladau, ac yn, not ministers, but managers, Ydy hynny'n addas? Un peth sy'n sicr i ni, sy'n amlwg, yw bod mwy a mwy o alw ar undeb bydyddwyr Cymru, fel undeb, sydd ddim wedi bod yn wir yn y gorffennol, mwy a mwy o alw am gefnogaeth i'r eglwysi lleol mewn perthynas â eiddo. Arweiniad, arbenigedd a chymorth ymarferol hefyd. Mae hynny wedi golygu bod ni yn gorfod edrych ar ein gallu ni i ymateb a cynnyddu y tîm bach sydd gyda ni 3 ohono ni erbyn hyn sydd yn delio gyda holl eiddo y teulu bedyddiedig yng Nghymru. Mae nifer o eglwysi sydd yn iach ac yn ffynnu ac yn cynhadu, mae nhw hefyd yn edrych i'r undeb am gymorth, sut i ddefnyddio i adeiladau nhw mewn ffordd creadigol. Datblygu safleoedd i fod yn aml bwrpas, cael aml ddefnydd, creu ffrydiau incwm i wneud eu capelu nhw yn gynaladwy, cael pobl dros y trothwy, weithiau derbyn bod rhaid gwerthu eglwys a symud ymlaen. Dyw diwedd adeilad ddim yn golygu diwedd achos, A hefyd i'r eglwysi newydd, y gwaith newydd, mae angen cefnogaeth ar rhain ynglyn â cael prydles, prynu llefydd addas efallai ar gyfer cychwyn y gwaith. A mae yna 2 enghraifft fan hyn, 2 enghraifft hen erbyn hyn, ond i ni yn dair am weld mwy o enghreifftiau yn debyg i hyn. 2 gapel bydyddwyr,
un yn Llanelli, adeilad wedi restru, Grade 2 neu Grade 2 Star listed, lle ni yn y gorffennol wedi gweithio gyda Cyngor Tre Llanelli i ddatblygu'r capel fel rhan o ddatblygiad canol y dre, ond mae'r capel wedi diogelu a mae'r eglwys a gofod hardd pwrpasol a'r les o fewn i hynny. Enghraifft arall, yn y cymoedd yn Bargoed, hen gapel Hanbury Road, sydd bellach yn llyfrgell, ond mae'r eglwys a gofod o fewn i'r adeilad, a hynny yn rhydd o unrhyw gyfrifoldeb ac yng nghanol y bobl. Mae yna bwrlwm bywyd yna, a mae'r eglwys yn ei chanol. Tybed felly, os yna gyfle i fwy o gydweithio, ryngo ni fel enwadau ar y pwynt yma, cynorthwyo a chynghori eglwysi. Diogelu a gwarchod wedyn wedi bod yn elfen arall o'r gwaith. Fel undeb, mae'r adroddiad ni yn rybuddio ein bod ni fel teulu bedyddiedig o fewn peryg colli presenoldeb mewn rai ardaloedd yng Nghymru yn gyfan gwbl. O ystyried y map yna, nawr colli presenoldeb yn gyfan gwbl. A mae yna ardaloedd yng Nghymru lle ni wedi eisoes colli 90% o eglwysi y bydyddwyr. Ond mae hynny, wrth gwrs, yn cynyddu gwerth strategol yr eiddo sydd ar ôl. Sut felly i ni'n gwarchod y safleoedd yna a'i datblygu nhw i'r gynhadaeth mwyn y gwaith i'r yfori. Elfen arall yw'r elfen dreftadol. I ni'n gyfrifol fel teulu bedyddiedig am rai o safleoedd sydd o bwys mawr yn lleol ac o bryd i'w gilydd yn genedlaethol, ac i ni am fod yn gyfrifol yn y ffordd i ni'n delio gyda'r safleoedd yma. I newyddus i gydweithio gyda'r asiantau a sefydliadau perthnasol. Dwi yn mynd i wneud sylw fan hyn, a pointed remark. Mae'n iawn i ddweud yn diwedd bod capel yn rhy bwysig i'w colli. Y cwestiwn sydd gyda ni, pwy sy'n mynd i gadw? A cyfrifoldeb pwy felly yw gwarchod henebion a treftadaeth Cymru? A'i ein cyfrifoldeb ni yn unig? Mae angen cydweithio yn dos, ac i ni'n awyddus i wneud hynny. Un o'r partneriaethau gwerthfawr yn ddiweddar sydd wedi bod gyda ni fel undeb yw'r partneriaeth gydag Adolygu Cymru, the Welsh Religious Buildings Trust, a mae nhw erbyn hyn wedi derbyn 4 capel hanesyddol o'r teulu bedyddiedig, ac i ni yn trafod un gyda nhw ar hyn o bryd. Eto, cwestiwn i chi fel Eglwys Presbyteraeth Cymru, oes mwy o gyfle fan hyn i ni gydweithio ar y pwynt treftadol, yn ein sgyrsiau gyda Llywodraeth Cymru, gyda awdurdodau lleol a gyda sefydliadau perthnasol eraill. Ac yn ola, yr un mwyaf cyffroes i ni, lle mae'r mwyafrif o'r gwaith i weid y gwir ar datblygu wedi bod, sef ail ddefnyddio a datblygu safleoedd. Mae sawl safle gyda ni erbyn hyn fydde wedi mynd ar werth ar y farchnad agored a mewn i ddwylo preifat, datblygwyr ac yn y blaen, bellach wedi diogelu i'r teulu bedyddiedig. Wy'n ymwybodol am yr amser, felly un enghraifft yw cynnydd a datblygu ein portffolio prydlesu. Ac erbyn hyn i ni wedi llwyddo i osod sawl capel gwag ar brydlesu yn gyntaf i eglwysi eraill. A mae'n enghraifft fan hyn o capel Seion Noddfa, lle amlwg yng nghanol y stryd fawr yn dre Gorsinon, sydd bellach wedi leso ar brydles i eglwys arall. A mae yna nifer o enghreifftiau o hynny. Mae'n gweithio'n dda i ni, mae'n gweithio'n dda i'r eglwysi, ac mae hefyd wedi agor drws i gael sgyrsiau gwerthfawr gyda enwadau eraill ac eglwysi eraill a datblygu partneriaethau cynhadol. Felly mae adeilad yn gallu bod yn springboard i'r gynhadaeth. Mae wedi bod yn braf hefyd i gydweithio gyda rai mentrau cymunedol, ac enghraifft fan hyn yn capel Tabor yn Crosshans yn Sir Gaerfyrddin, lle mae'r capel wedi dod i ben, ond mae'r menter iaith wedi leso y safle wrtho ni, wedi droi yn ganolfan Gymraeg i'r bobl ifanc, ond mae'r bydyddwyr hefyd o fewn y les yn cael hyn a hyn o oriau i gynnal gweithgareddau Cristnogol. Felly, yn debyg i
adeilad y ffynon, mae'r adeilad newydd, hyfryd, braf yna, a'r hawl gyda ni felly, heb fod yn gyfrifol am dim i ddefnyddio y safle. Yn ogystal â'r mannau cymunedol, i ni hefyd yn awyddus i gydweithio i ddarparu y tai ac ymateb i'r argyfwng tai sydd gyda ni yng Nghymru, a hynny fel Cristnogion. Ac i ni eisoes wedi sicrhau bod sawl cartref yn aros o fewn y teulu bedyddiedig ac wedi gosod i deuluoedd lleol. Ac i ni'n credu bod hynny yn bwysig. Ar hyn o bryd, i ni'n datblygu ein perthynas gyda Housing Justice Cymru, a mae'n braf gweld bod nhw ar y rhaglen i gyfrannu heddi. Eto, os na gyfle i ni fel teulu bedyddwyr i gydweithio gyda enwad Eglwys Presbyteraidd Cymru ac eraill mewn perthynas ar pethau hyn, yn enwedig yn ein perthynas gyda Llywodraeth Cymru a awdurdodau lleol ynglŷn â ail ddefnyddio a datblygu eiddo. Felly, chi wedi cael pregaeth 3 phwynt gan y bedyddwyr, ond gobeithio bod hyn yn rhoi syniad i chi o'r camau i ni'n cymryd, camau bach i nhw ar hyn o bryd, mae'r her yn fawr, ond i ni'n croesawu y cyfle i gyfrannu heddi ac i glywed y straeon o obaith o draws Cymru. Iawn, diolch yn fawr.